Kedamtang 2017 aningkan pen Karbi Rong Asar Amei atum kehangpon Traditional Village Development Council kehangpon ateng pining ansi kechokji angring thekpon longlo. Labangso TVDC chok-etlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen rong asar atum aphan an kehok alo piponbomsi non kejutji anatthu si dambomlo. Lasi labangso aphuthak West Karbi Anglong Hamren MAC constituency keparlo Ronghidi Community Hall arlo kehok alo keron amei ingniponlo. Mei along Hamren arlo kedo rong asar atum an chetongdunsi kehok alo chodengdun rinti. Bangso amei ephong kangni along jatni amei doponlo. Kechengsi amei along mei chariponlo Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangcho ahin pen. Labangso amei along aluhi sarpo aman apeng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung, PHE Board Chairman Jewelson Tokbi lapen ongdung Chairman atum chetongdun. Labangso amei along rong asar atum aphan kehok alo EM Mongol Sing Timung ahin pen ronponlo. Labangso aphi Karbi akhei along kedo customary law aron ateng aphuthak puthot mei ingnipon. Bangso amei along mei chariponlo Nijang Karbi Anglong Rong Asar Amei ameiphu Jeng Enghi pensi mei chariponlo. Bangso amei along Karbi customary law aphuthaksi chethan chimumponlo. Rong rup arlo kechari aron atang ateng pen bisar kindar klempon longpo pusi EM Mongol Sing Timung pen than pachinipon. Labangso aphi Traditional Village Development Council mate TVDC Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen rong asar atum aphan kipipon aphuthak EM Mongol Sing Timung aphan archopon. Labangso karchopon lake Hamren Rong Asar Havar Amei ameiphu Jeng Enghi lapen kongchunbang Moniram Ronghang atum henlo. Karbi Rong Asar Amei, Hamren Longri, mate Hamren Havar Amei ameiphu. Lasi pini ladak amei kapangrum nangkok labang ke lasonlo. Karbi Rong Asar Amei atum aphan appointment dak keronpon lason do. Hala pen ke Karbi Rong Asar atum lading klui pen kechesong akemang labangso Traditional Village Development Council alamthe aphuthak kechun aphuthak. Constituency tin pen sitame local MAC bali EM aphan karcho laso amei. Laso amei abang paseng rapetsi pini ladak amei dolo. Lasi labangso karcho along pini dak Hamren ahavar along rong asar do-an, basapi do-an pini chetongpetlo. Labangso chetongpet along pini archoponlo, pen archopondet aphi nelitum rong asar atum ethe theni alam chingki chethanpon, chingki chethanpon chepraipon alam ke lapulo je non Karbi Anglong Autonomous Council pen Traditional Village Development Council kesengji pu along, labangso keseng along abang nelitum rong asar atum ethe theni alam arjulong je dak abang ke kaprek kaprek atum rong asar kalidet atum ta inut banghini nangkejokdunji, member nangpon nangji ba keponji pu alam ta do. Lasi labangso along abang ke pini nelitum Karbi Rong Asar Amei pen paklardaklo, Hamren havar arong asar pen chenglo, Karbi Anglong arong asar atum nelitum paklardaklo je labang ke jongsi sengji pulote traditional system damvek nangji. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.